aboahankiaka aminay agny tany Antanagnambo, mponina Maroala, distriktan'ny Antsohihy. Hotany mahagaga mihitsy agny aminay Antanagnambo, karaha hotany tsisy lalana, tsy hitan'ny fanjakana. Satria misy zavatra atany ngiahy zonary. Zonary io hotany mahita sovidalagna hafahafa atany aminay mponina akao. Ohatra zany tao nisy zaza nagnatongo vory ahy nagnino telefôny zaza vaiavy nitadiagna izy koa tsy miboaka mbola efatra hetsy tsy mivaha io tady otrany lafifanagnana izy avy teo niboaka mbola efatra hetsy io zay zany vonavotsotro izy nitady ndraiky andro araiky fogna fa lasa vidy mora zany le hafanagnana namidy io ka mbala tamin'ny taogno 2018 nandalovan'ireo force reo tany ary zary nandalo tany tonga defa zonary io ny communal zany mifeha fandriam-pahalemagna ao amin'ny commune Maroala araka ny nambara tonga tagny gendarme maromaro nitondra camion tamin'ny taogno 2018 ka eo amin'izay zany tsy tafimpody tagny eky reo force reo karaha otrany tsy hita mihitsy ny le vokan'igny ary maro anisa ny zavatra tsy manjary agnelagnelagna zany tsy hita mpanjakana. Misy ngiahy natanjareo sakeo tao Antanagnambo tao izy natanjary sakeo ary nefa voalaza fa afa tsisy hazo ata sakeo zany nefa izy mbala nagnano ary nitadiagna izy natapy amin'ny ahiniandro raha tsy miboaka vola efatra hetsy izy zonary tsy avotsiko io zalahiny naboaka vola efatra hetsy ary mbala angalagna rehetra pikisa hono izy tsy nasaiky niboaka tao Antanagnambo izy tamin'ny matsagna fô haligny izy nilefa tonga Antsohihy aketo afa volagna raiky natongavany mbola tsy tafiverigny agny amin'ny vady aman-janany io liavoa sakay mbala hito Antsohihy. Nagnino mo ologno natao sakay? Ny fomba fagnanaovagna sakay azy izy nagnano tsaboraha namory fianakaviagna vitsivitsy teo amin'ny tsaborahanazy matsagna ary namono bengy teo koa izy agnoaran'ny reto ologno aby reto ary nisy nahita ary tsy izy ediny ampitetiky bengy fa ologno ka fa tena agnaton'ny tsaboraha afandroa herignandro navitan'le tsaboraha zay eo amin'izay vo tonga zonary tsy nandeha mifokon-tany eky izy fa tonga defa nanady io le zalahy io ary efa managna carte mobile hafa koa izy managna carte mobile hafa izy manady azy amin'ny 3 maraigny nanadiany azy ka tsy mivaha io tady koa tsy miboaka vola efatra hetsy. Ino antony namatoragna azy nangalatra bengy sa? Natany nangalatra benginazy zany izy nefa ndraiky tsy nivolagna tamin'ny président mandritrany ndro herignandro ary tsaha vavolombelogno lianina tany nangalatra bengy io hoe ambilay zahay hagnazavany hitan'ny manoloagna azy io tsy kehin'io ngiahy zonary io fa mila tadiagna fogna izy magnefa le bengy ary raha tsy miboaka efatra hetsy ary izy teo aloha atany bengy roa farany bengy 3 farany jusky izy amin'ny 7 noho ny fatahoragna io ngiahy zonary io fonigny akao tsisy masaiky miteny tsisy masaiky miteny mbo mangataka fanjakana mahefa mifanandrify amin'izany mbo hitsindro izahay ao amin'ny fokontany Antanagnambo commune Maroala amin'ny distriktan'ny Antsohihy fa tegna mahatsapa marary zay ponigny akao otrany tsisy lalagna ao. Raha tena tany ao mipetraka amin'ny zalato magnano bisaboha izy tsy zay zavatra tsabon'ologno akeo karazagna fa misy hendriky manokagna misy pitariky zany mamintogny olo izy zay olo halahalany igny zany izy koa fa misy raha tsabony izy amironan'ny politiky ohatra natantohogna alaiky ohatra ny tohogna nagnano tsaboraha
nagnano tsaboraha izy tamin'ny le 7 novembre nagnano tsaboraha nagnandefa vaiavy nanambady zany namono bengy araiky izy koa fa namono bengy araiky Benginazy. bengy anazy zany tsy bengy vidiny moa tena bengy anazy nalainy bengy narohy amin'ny ongotragno anazy Antanagnambo araha tsy nivoany izy ndray izy avy tany roa ty agnatiny roa andro tsy avy amin'ny tsaboraha iny narohy ty bengy nono izy tamin'ny le 7 novembre le 7 novembre namono raha io nagnano tsaboraha io vita tsaboraha io tamin'ny le 17 novembre ao izy moa zaho izy mpanambotro anao araha talohaka zany izy efa nisy nitelo ny mipody nandeha amin'olo gedageda ndraiky nagnantso azy zaho izy moa zaho izy veribengy sode izy ana nangala azy izy ke ahoaka ana nangala azy izy nilazany maro izy moa zaho izy tsy dia ho sarotiny tsika maholo apiziva maro be raha koragnina mikasiky bengy ana zaho izy araiky tsy nangala bengy ana izy narohiko ty araha zaho nikopoko izy io nisy namagna na izy tsy zaho nikopoko izy io moa zanako ndraiky olo nindraniko le magnoloagna zaho nindramiko tarô nikopoko bengy zany izy raha nanotohogno mariny moa bengy ty bengy araiky foagna taminazy loson'ololo iandro izy igny misy intelo nipody izy nikoragna raha io avy le fotoagna le 17 taribany kamisy andro taribany robiaky eka kamisy nagnano vavao izy nandeha amin'ny mpitondra hoe bisaboha zany le fokotany président bisaboha nandeha tany izy de tamin'ny quartier misy quartier mobile koa moa izy io nisambotro to 3 heures haly izy nanambotro izy koa fa tany iziky tany tsy nadiny izy voata izy moa anao izy nangalatra bengy anahy igny ke zay izy mampanambotro anao zany izy ndraiky de nahamaly izy le président bisaboha fa zay le antony nanadiagna anazy satria mbola tsy hebaka le nanadiagna azy misy milisa olo 5 farekeza re olo nirahiny avy tany nandeha nanadia izy ty izy ny te koa tany voatady nandeha fa mitoragna tamito ke magnakorsekory tsara be hevitrinao amin'ny bengynalena zaho izy araiky tsy nangalatra bengina mbola koragna navaliky tamina tany tsisy fivoany hoe am'ty fangalarako bengy fa zaho tsy nangalatra bengina na niany na mare araha zaho managna vavolombelogno antsoby vavolombelogno nantsôvy vavolombelogno miisa telo na fahatelo misy legiagno hely zay valo taogny igny nantsôviny teo mitantaraigny te izy io koa fa tantaraigny akeo karazagna tsy nazahoany fa miala keo are misy rangahy be nitoko ndraiky avy Antanagnambahely satria za zegny dia nambady Antanagnambahely avy Antanagnambahely zany rangahy be nitoko ino zandriny rahalahin'ny zalapanambotro azy rangahy be nitoko ke rangahy be iny zany nisy lohanomby nividiny tota ankoatran'izy io satria olo nindramy indreo misy fady tsy fady moa fady edy fady bengy io hoe mivanga roa hafahafa tako ankoatran'izy io volagna zoky be nitohogno misy olo naty savaly zany nariny teo tamin'ny fotoagna izy io rango sabotry olo naty savaly rangahy be nito zany nikopoko lohanomby nivangeny miaraka amin'ny hena kilo raiky moa hena trokony ndraiky tsy kilo moa trokony igny natao roan'le zalafady bengy ke izy koa fa natao fa mitoragna olo telo mitomoany tohogno niady mikoragna ty indra natany ao izy moa amilay ho antsôviko le zalahy nikopoko lohany nikopoko bengy ary le zalahy nikopoko bengy ndraiky zanika rahalahiny tsy tanagna raiky ake moa manjingy zanika tô nantsôviny tankolaka tagny baka le zalahy hoe ataovina zany raha nikopohiny ataovina zany tsy natany akeke amin'ny be mason'olo teo agny izy koa fa havy izy avy Antanagnambahely avy tany satria tsy tanagna raiky avy ty nantsôviny agny tantiziny amin'ny lalagna agny na mipodiny agny amin'ny tany ankotakagny tany maloha izy zany koragna tanazy nizistreny baka raha izy nizistreny igny nindesiny tantragno anazy koa maloha nagnitsy koragna hitany tiavitia zistreny olo tany havy avy tany raha sirosirosy amina be magneno ke
ke tokoragnany le zalahy mpikopoko bengy mpikopoko lohany bengy tarignesantsika fokon'olona tamin'ny tao amin'ny voatady ake mitapihany andro kazy koko voatady nalefa mantsilagny natadiko sakesotro araiky amin'ny masomilany sakesotro araiky amin'ny masomilany avake natapihany andro mandro mantsilagny roa satria miandro vola tady miandro vola zay zany ke tarignesy raha koragnin'ologno ampikopoko bengy liha tena halitra to atamo satria koragna fa natanta mo haraka ny koragnany raha ta tena nisy raha nagnanjany na izy efa mantsimantsy zany izy araiky to tsy mary lohan'omby raha nampitripoko izy akory tsika fokon'ologno amizay nirsen'ny koragnanazy lahatra baka nohony fatahoran'ologno azy io izy ny tanora zany ko nisy tanora tena tsy hainy raha koragniny amy raha magnanjany satria benginahity tangoalohany natanao araiky tateky aroa tateky zeziky izy fito agnatin'ny bengy fito zany tsy ary nisy filazam-bava tamin'ny président havy anamina zahay tena tsezitsezinay zany kiraha fa vitanaky zahay nagnano tatahotro be zany olo izy igny ke izy kofa magnan'igny za tsy mangala bengy ny voakambengy mo bengy ana fito alaiky vola ray tapitrisa am'le 20 farany le 20 novembre igny zany le 20 novembre izy atanay farany hagnifana vola ray tapitrisa io aminahy igny koragnana zaho izy valy eviteny tokony ino valy hevitra izy ko magnanjany na hagnefa hevitra hetsy zany zahay raha amin'ny asarotam-piaigna amizay zaza tariny aby raha zay amy raha tsy natantegna ozy tena mampalahelo za izy ko raha mety izy teo izy voatady malontsika aloha mpakarintsika agny atsika magnano azy tany to tany pinzy mpanjakana ambilay fanjakana hitsara koragnantsika zany na magnano izy to azy izy mo maloanahy tsy mila makitra amy fanjakana mo anao izy ivaneo mila vinony akeky fô ino mo hantony izy zany nitapahanjare tamin'iny zahay oabite kofa nagnany tamin'ny tarivany dimasy le 20 parti atsika valy ko raha mety atsika andehany miala tany 3 aly igny zahay miala tambali famity dimasy alohaka kamisy hangalanjare vola ray tapitrisa igny zahay nafitra tato mivony antegna amizany mandeha mo satria alohaka raha ina kofa mandeha hitanjare sode ndisy tory aminare fanjakana ambony ato keziny tady tsy haiko raha azo na hivony na hagnakory hay dediko tsy moramora ko merdy mahazo mivony amizay zahay nangatoo ke magnandregnandregny zany le fipetraka raha tena nisany mampalahelo zahay satria amy raha tsy atao karazana tiriny vozo arana magnazava amy raha magnanjey zany tena tsy kehinjare nje ampakary ny raha io atao galanjare hoany amin'ny lalany tsy haiko le fitondrasana zare magnan'io iahy avy président bisaboa izy tamin'ny 2018 igny jusque amizeo zay olo atsangana ke pitahany magnan'io hanaovany hasarasy tsy manjary anazy io regny na olo namany magnano azy aky tsy dia olo marobe olo tonga amizio fa nohony izy atahoran'olo zay raha koragniny tsy afaka olo hanohitry azy na handeha tohotry tany ato matahotry olo amin'ny horohoro anazy aboho nkiaka